Hana tateupeue di donya nyoe na saboh nanggroe, na saboh kabupaten, saboh propinsi nyang ék geubloe rumoh geuwakaf ipat di nanggroe Meukah keucuali ureuëng Aceh. Ubé daya. Wakaf dari sekitar 200 thon nyang ka u likot, dari sipetak rumoh ubit teumpat geuhnyan tinggai deungon keuluwarga, geuikhlaskan kareuna Allah, bak uroe nyoe dari saboh rumoh nyang ka ék geubi seudeukah lom wakaf keupada tieb-tieb jeumaáh haji Aceh 5 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وبعد. Nyang geutanyoe muliakan sajan-sajan gurée-gurée geutanyoe nyang mulia nyang ka berhadir dalam majlis nyoe, teristimewa kepada baba nyang ka jiôh geulangkah troh bak teumpat geutanyoe deungon segala keulapangan hati, keurelaan hati, neubi motivasi keupada geutanyoe nyang hadir banmandum. Mudah-mudahan jeuet seumangat untuk tamudeb dan tameuibadat di dunia sampai troh u akhirat. Penghormatan lôn tuan dan geutanyoe banmandum keupada gurée-gurée nyang ka berhadir di dalam majlis nyoe, Walid di Julok, Walid di Grong-Grong, dan teristimewa keupada gurée lôn tuan, ureuëng chik lôn tuan, gurée geutanyoe banmandum, pimpinan Dayah Budi Malikus Saleh, Aba Burhanuddin, nyang alhamdulillah keuhormatan bagi lôn tuan bak uroe nyoe geuundang untuk menyampaikan tausiah di dikeue awak droeneuh banmandum nyang seucara iéleumé dan keuilmuan gobnyan bagi lôn tuan adalah Abu Chik. Kareuna watée lôn jak beuet di Lamno, memang deurajat lôn leubeh manyang bak gobnyan. Ilôn duek di ateueh, gobnyan geuduek miyueb. Sama-sama bak gang kanto. Ilôn lantai dua, gobnyan lantai sa. Teutapi hana lôn teumé meurumpok beuet bak gobnyan kareuna jiôh that-that deurajat iéleumé. Ilôn klah lhée gobnyan geuseumeubeuet gurée-gurée. Gurée lôn gobnyan peubeuet. Nah, maka alhamdulillah keuhormatan bak uroe nyoe troh langkah keunoe di dikeue awak droeneuh banmandum. Penghormatan lôn tuan dan geutanyoe banmandum keupada Bapak Kankemenag Aceh Timu, Bapak Haji Salman, beserta rombongan nyan dum ikhlas geujak keunoe geuba jaroe uneuen geupeusom jaroe wie. Kareuna ciri ureuëng nyang ikhlas peugah, "Rajulun anfaqat biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminuh." Sidroe ureuëng agam nyang geubi seudeukah deungon jaroe uneuen, geupeusom, geupeurahasia sehingga jaroe wie hana geuteupeue. Maka alhamdulillah Pak Haji Salman ho nyang geuba jaroe uneuen leubeh. Jaroe wie keubah. Nyan mudah-mudahan deungon keikhlasan droeneuh nyan bak uroe nyoe, insya Allah hana treb utang baba nyang tinggai 200 juta teuk baba. Leubeh kureueng 200 juta teuk, lôn yakin uroe nyoe seuleusai. Hana treb. Kareuna lôn yakin that-that hadir bak majlis geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang oleh Allah Taala dari ureuëng chik geutanyoe kon jameun dilée ka geupeujeuet ureuëng-ureuëng nyang ikhlas untuk menyumbangkan, berseudeukah dan berwakaf. Hana tateupeue di donya nyoe na saboh nanggroe, na saboh kabupaten, saboh propinsi nyang ék geubloe rumoh geuwakaf ipat di nanggroe Meukah keucuali ureuëng Aceh. Ubé daya. Wakaf dari sekitar 200 thon nyang ka u likot, dari sipetak rumoh ubit teumpat geuhnyan tinggai deungon keuluwarga, geuikhlaskan kareuna Allah, bak uroe nyoe dari saboh rumoh nyan ka ék geubi seudeukah lom wakaf keupada tiep-tiep jeumaáh haji Aceh 5 juta. Maka soe mantong ureuëng Aceh nyang peureulée meurumpok wakaf 5 juta nyoe, neulangkah warak. 5 juta, wakaf dari Habib Duga. Gah lom takalon wakaf dari Saidina Utsman bin Affan, 14 abad nyang ka u likot, geujaga deungon amanah oleh peumeurintah Arab, beuralih generasi dari khalifah keu khalifah, dari dinasti keu dinasti, sampai trok bak uroe nyoe dinasti Bani Saud, geupeunan teuk Al-Arabiyah As-Saudiyah. Geutanyoe takheun Arab Saudi. Arab Bani Saud. Mantong na hareuta wakaf nyan dari saboh mon jeuet keu saboh hotel, teutap memberikan manfaat. Maka geutanyoe ureuëng Aceh pun perhatian terhadap hareuta wakaf dari ureuëng chik sampai uroe nyoe hana mubah. Nyang beda bacut sagai, ureuëng chik geutanyoe jameun geukalon hareuta-hareuta nyang gét geuwakaf. Geutanyoe jinoe na ubalek bacut, takalon wakaf-wakaf nyang gét tacok geutanyoe. Perhatian keu wakaf teutap rayeuk. Maka lôn yakin that-that deungon seumangat ureuëng chik nyang awai, nyoe dayah Budi Malikus Saleh lagée ikrar nyang ka geupeutrok oleh Aba, akan sampai keu aneuëk cucoe geutanyoe dan aneuëk cucoe geuhnyan untuk tetap menjadi sumber ilmu pengetahuan. Maka penghormatan lôn tuan kepada hadirin dan hadirat banmandum nyang ka troh neulangkah bak teumpat nyang tanyoe cintai nyoe, teumpat geutanyoe meununtut iéleumé, nyang deungon iéleumé nyoe Allah Taala peumulia geutanyoe manusia, nyang iéleumé nyoe bunoe dimuliakan oleh Allah Taala deungon pakaian nyang indah. Maka bak saboh watée, keutika sidroe raja khalifah dari dinasti Bani Abbasiyah nyang beunama Harun Ar-Rasyid, bak zameun gobnyan ureuëng-ureuëng nyang malem diberikan akses teubiet tamong dalam istana tanpa pemeriksaan. Ateueh nan na tanda ureuëng malem, tamong istana hana payah pareksa. Peurtanyaan jih, pat di geutanyoe tateupeue bahwa ureuëng nyan ureuëng malem? Pane ureuëng asoe-asoe istana dan para peungawal raja geuteupeue ureuëng nyan ureuëng malem? Rupanya dari jameun kan ka geupeusyarat bahwa orang alim itu ada atribut. Hana payah malem that tajak beuet akan meurumpok bab nyan di dalam kitab I'anatut Thalibin jilid nyang keudua teuntang adab meuhadiri salat Jumu'ah. Wa yusannu li muridi huduriha at-tatayyubu wat-ta'ammumu. Disunatkan bak ureuëng nyang keuneuk jak bak Jumat untuk geupakée wangi-wangian, beumangat bée. Geuyue manoe, beuthat ka sunat tamanoe dari mulai seumayang suboh, makin toe talangkah bak Jumat makin gét. Pakon? Supaya ureuëng nyang na bak meuseujid di sekitar geutanyoe hana rusak ibadat gara-gara bée badan geutanyoe. Nyan dum di dalam Islam geupeumulia teuntang peunampilan, oleh Rasulullah geupeuingat, "La yaqrubanna masajidana hadza al-khaluful fam." Bék sagai-sagai geujak peutoe bak meuseujid kamoe nyoe ureuëng-ureuëng nyang babah mubée. Geuyue geusok gigoe lé Rasulullah, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin." Meunyoe kon kareuna lôn pike jeuet keu susah keu umat, sunggoh tieb-tieb watée seumahyang lôn yue geusok gigoe sigoe. Ma meunyoe siuroe limong goe taseumahyang, limong goe tageusok, nyan tinggai gusi habéh igoe. Lalée watée geusok nyan leubeh. Nyan dum peurhatian Islam teuntang keubeursihan. At-tatayyub, maka dalam Islam sunat wangi-wangi. Rumoh geutanyoe beumangat bée, meuseujid geutanyoe beumangat bée. Nyan meunyoe neujak u Arab, ubé na meuseujid di Arab, asai trok jamaah geusilik minyeuk mangat bée. Bintéh mangat bée, taméh mangat bée, pintoe mangat bée, aleue mangat bée. Óh watée tajak bak meuseujid geutanyoe, bak meunasah geutanyoe, manok tapeuleueh keunan, kaméng tapeuleueh keunan, leumo tapeuleueh keunan. Nyang keubée nyan teubiet. Nyoe anjuran dalam agama. Wa ta'ammumu, dan memakai surban imamah geubalot ateueh ulée. Walaupun Nabi geutanyoe Muhammad geuutus oleh Rasulullah untuk dunia seluruhnya, tapi Nabi hantom tuwoe keupada bansa Arab. Maka geupeugah lam saboh riwayat, "Al-imamatu tijanul Arab." Nyan seureuban meulilet bak ulée, mahkota ureuëng Arab. Raja pakai mahkota, pejabat pakai mahkota. Maka baru lôn baca saboh kitab geutuléh dipat di Arab. Dan lôn teulah that hana teumé bloe kitab nyan. Lôn jak haji 2009, na saboh kitab geumita lé ureuëng tuha di gampông. Lôn keulileng-keulileng ubé na toko buku di Arab Saudi hana meurumpok. As-Sirrul Jalil ala Khasiyati Hasbunallah, Hasbunallahu wa Ni'mal Wakil. Tulisan Syekh Abu Hasan Asy-Syazili. Hana meurumpok, bak lôn lab-lab meurumpok saboh kitab, Tarikhul Qub'ah. Judul kitab Tarikhul Asya, rahasia segala sesuatu. Barang gapeue nyang tapeungui na rahasia jameun. Lôn lab teuk bak seujarah pakai kupiah, topi. Peugah-peugah. Zaman dilée ketika mantong na lamiet, yang membedakan geutanyoe nyang merdeka dengan lamiet adalah penutup ulée. Bandum bansa, bandum nanggroe na penutup ulée. Ureuëng Eropa pakai topi koboi. Ureuëng Cina pakai topi Cina nyang neukalon panyang-panyang ôk nyan. Ureuëng Turki pakai turbus. Ureuëng Arab pakai seureuban. Ureuëng Jawa pakai blangkon. Ureuëng Aceh pakai kupiah meukutok. Bandum komitmen dengan topinya, penutup kepala, tanda ureuëng merdeka ulée meutok. Tanda ureuëng terhormat bak watée ilantik ulée meutok. Presiden dilantik pakai kupiah, menteri dilantik pakai kupiah, gubernur dilantik pakai kupiah, bupati dilantik pakai kupiah, camat dilantik pakai kupiah, geuchik dilantik pakai kupiah. Bandum bak uroe pelantikan pakai kupiah. Keu tanda keuhormatan iduek bak kupiah. Teuntra nyan nyang paleng ijaga baret. Nyang laén hana masalah hai, nyang peunteng baret. Maka meunyoe hana isôk baret bak ulée, isak ipat bak ateueh bahu. Baret mirah, baret hijau, baret ungu. Nyan keu tanda keuhormatan geutanyoe na bak ulée. Bandum nyang teuhormat dilantik pakai kupiah. Baru nyang hana kupiah dilantik kareuna hana teuhormat. Soe nyan? Kepala lorong ngon kepala dusun. Nyan pelantikan ala kadar mantong. Pakon geupeugah kupiah tanda merdeka? Ketika zaman dilée Asma binti Abu Bakar geujak deungon sidroe lamiet, isuit-suit di ureuëng agam jalan. Biasalah tanyoe lewat cewek. Geuwoe u rumoh geulapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ureuëng agam nyan meuleupah brok-brok akai." Geutanyong lé Nabi, "Pakon?" "Lôn tuan lewat, ya Rasulullah, ipeukaru." Maka itreun ayat Al-Quran surat Al-Ahzab teuntang niqab. "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alaihinna min jalabibihinna. Dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzaina." Hai Nabi, tapeugah bak peurumoh gata, aneuëk dara gata, ureuëng-ureuëng inong nyang beriman, agar mereka merendahkan jilbab-jilbabnya. Geupeurunoe lam agama, jilbab untuk tôb bajée, bajée untuk tôb rok, rok untuk tôb kosaki. Tapi trok bak geutanyoe lawét nyoe tabalek, jilbab itamong lam bajée, bajée itamong lam rok, rok itamong lam kosaki. Ka tabalek-balek syariat lawét nyoe. Padahai hak roh jih watée peugah jilbab nyan meutôb dari ulée nyoe sampai keunoe bak keuieng. Nyan baru geupeunan deungon jilbab. Dzalika adna an yu'rafna, meunyoe meunan cara tameungui pakaian lé geutanyoe, insya Allah leubeh mudah ituri lé gob. Nyoe wanita terhormat. Fala yu'dzaina, maka mereka tidak akan dilecehkan. Pakon? Karena geupike lé ureuëng agam nyang merdeka, ureuëng inong nyang teuhah ulée nyoe lamiet. Maka mubahgia that-that awak droeneuh mak-mak nyang meutuwah, ka trok meulangkah keunoe dalam keuadaan meutôb ulée, hana meuhi lamiet lé. Maka dalam kitab nyan geupeugah, karena tanda ureuëng merdeka meutôb ulée, trok bak watée meurumpok sabe-sabe ureuëng merdeka, geucok kupiah nyan, geupeutreun, geuteukuk lutôt bacut, geutukui. Pakon? Seolah-olah pernyataan, "Lôn tuan nyoe lamiet gata dan siap untuk peumulia droeneuh." Dari jameun ureuëng ban saboh donya geupeugah kupiah nyoe keuhormatan. Maka keutika geutanyoe tajak bak Jumat geuyue sôk kupiah. Maka dalam penjelasan geupeugah oleh Syekh Abu Bakar Syatah, ومثل العمامة سائر الثياب، فتنخرم مروءة فقيه بلبس ثياب سوقي. Nyang saban lagée kupiah nyoe, imamah nyoe adalah banmandum pakaian. Rusaklah kewibawaan sidroe ureuëng nyang malém kareuna geupakée pakaian nyang pasaran. Tapeumulia geutanyoe abang kareuna geusok bajée meuhi ureuëng malém. Tapeumulia geutanyoe baba geusok bajée meuhi ureuëng malém. Tapeumulia gurée-gurée geutanyoe nyang duek likeu kareuna geusok bajée meuhi ureuëng malém. Ék neubayang lé droen teukeudi saboh uroe meurumpok jipat di peukan Idi, aba teungoh geupakée bajée jersey Manchester United meutuléh likot. Oh, geuplah keudua, gadôh keuhormatan hanya kareuna meumakai pakaian nyang pasaran. Nyang jeuet keu masalah bak geutanyoe, ubena lembaga di Indonesia mereka punya seragam. Polisi na seragam, tentara na seragam, TNI, aparatur sipil negara nyang pakai baju coklat, nyang perawat, nyang dokto bandum na seragam. Pertanyaan lôn bak uroe nyoe, gurée-gurée geutanyoe ureuëng nyang malém peue seragam? Oh, tasok ija krông teungku pakai bajée sulok beulanga, pakai kupiah. Jeuet. Tapi seragam TNI meunyoe ngui lé kon TNI, keumong. Seragam polisi meunyoe isok lé kon polisi, idrop. Seragam pegawai PNS meunyoe isok lé kon PNS, dipidanakan. Na sidroe ureuëng inong jipat di rumoh sakét Zainul Abidin. Ipakée bajée jas putéh, pakai stetoskop, meuwét-wét bak koridor rumoh sakét. 6 buleuen. Bak buleuen nyang keunam satpam curiga, kareuna dokto sesama dokto na etika terhadap senior. Tapi nyang sidroe nyoe meulaén, maka diperiksa oleh satpam dan terbukti bukan dokter. Cuma geupakée bajée dokto nyan keu gagah-gagah untuk memberikan kesan kepada calon tunangan geuh. Peue nyang teujadi? Idrop. Ureuëng nyang kon dokto isok bajée dokto idrop. Ureuëng nyang kon teuntra isok bajée teuntra idrop. Ureuëng nyang kon polisi isok bajée polisi idrop. Tapi pakon ureuëng nyang kon teungku isok bajée teungku hana idrop? Jinoe ubena ureuëng lakée seudeukah di Aceh isok bajée teungku. Ipike lé ureuëng gampông teungku ureuëng lakée-lakée seudeukah. Itanyoe piôh watée trok ureuëng lakée seudeukah takheun lakée meu'ah, teungku teupeu di ujong. Ilôn meuleupah beungéh neukalon ureuëng sôk lakée seudeukah, ureuëng lakée seudeukah sôk bajée teungku. Pakon han sigoe-goe di ureuëng lakée seudeukah geusôk bajée teuntra? Pakon han sigoe-goe ureuëng lakée seudeukah isôk bajée polisi? Watée lôn promosi meunan, iteuka sidroe ureuëng lakée seudeukah jipat di Aceh Pidie, geudong jipat di daerah Laweueng, kan Padang Tiji, geusôk bajée seragam polisi, geudong bak binéh jalan, ubena moto nyang lewat geuseutop lakée seudeukah. Peue nyang teujadi? Lewat polisi nyang keubiet-biet curiga jih. Ék na polisi deungon latihan tiep uroe tiba-tiba geudong meunoe bungkôk. Curiga geutanyong, "Idran toh kartu tanda anggota bak polsek toh peugah." Han jeuet ipeuleumah, han jeuet itunyok, han jeuet ibuktikan. Ibeureukah tamong peunjara. Maka meunyoe jinoe geutanyoe sepakat bahwa lagée nyoe ciri-ciri pakaian teungku, beu ék tajaga, nyang kon teungku bék geusôk meunan. Meunyoe han malée teungku-teungku laén. Ureuëng Arab geujaga, di Mesir nyan meunyoe ka neusôk kupiah putéh, kupiah mirah meubalot ngon ija putéh, paleng kureueng agama S1 LC ka na, Al-Qur'an 30 juz ka hafai. Meunyoe na ureuëng nyang hana hafai Qur'an 30 juz geusôk kupiah meunan, sipanjang rot ipeukém, ipeukém, ipeukém payah lom. Maka nyoe keuh di dalam agama dimuliakan ilmu para ulama dengan pakaian yang layak. Imam Hanafi meuleupah beungéh kepada ureuëng malém yang tidak berpakaian sesuai dengan kealimannya. Geuyue jak bak keudè geuh nyan uko bajée bloe ija paleng gét, sôk. Geuseuôt lé ureuëng nyoe, "Tapi lôn hana péng, Abu." "Hana payah tanyong péng. Iéleumé lam ulée gata leubeh dari péng untuk taboh yum." Hargai ilmu tersebut dengan pakaian yang layak. Maka beuklam watée lôn langkah keunoe bak Aba, kareuna jeuet keu tupé bagai, lôn sôk luweue panyang, lôn pakai bajée oblong, tupé. Tapi uroe nyoe watée jeuet keu teungku, payah gantoe ngon ija krông, payah pakai bajée sulok beulanga. Pakon? Teungku. Teuk jeuet keu tupé lom. Meunurot teumpat, meunurot nyan pakaian. Nyoe keuh nyoe nyang teujadi bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, Ubé na ureuëng nyang malém geutanda deungon pakaian, nyoe ureuëng meuileumé, bebas teubiet tamong istana. Meurumpok teuk Harun Ar-Rasyid deungon sidroe ulama paleng rayeuk bak watée nyan, Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Geupeugah oleh Khalifah Harun Ar-Rasyid, "Wahai Abu nyang meutuwah, deungon iéleumé droen dumnan malém, hana di nanggroe Baghdad, di nanggroe Islam nyoe ureuëng nyang leubeh malém daripada droen. Tapi sunggoh droen sangat qanaah. Neuék keuleudée neujak baranggaho, hana neubloe kuda, hana neubloe unta. Pakaian seala kadar walaupun tetap mencerminkan sidroe ulama, ilôn kagum keu droen," geupeugah lé khalifah. Peue nyang teujadi? Deungon teuseunyum, Imam Ahmad bin Hambal geujaweueb, "Wahai Amirul Mukminin, meunyoe droen kagum keu lôn kareuna lôn qanaah, sunggoh lôn leubeh kagum lom keu droen, kareuna droen ureuëng nyang jiôh leubeh qanaah daripada lôn." Hireuen raja, "Wahai Abu Abdillah, lôn tuan nyoe raja udeb dalam istana, pesta pora tiep uroe makanan meuleubeh dan lôn berpenampilan kaya raya. Rot sagoe toh neupandang lôn leubeh qanaah daripada droeneuh?" Peue geujaweueb, "Wahai Amirul Mukminin, meunyoe neupujoe lôn kareuna lôn qanaah, maka qanaah lôn sidroe ureuëng além adalah terhadap kekayaan dunia nyang sementara. Ilôn kagum keu droeneuh, wahai raja, wahai khalifah, wahai Amirul Mukminin, kareuna droeneuh qanaah terhadap syeuruga jih pat nyang kekal seulama-lama." Teumo raja. Nyan dum peungajaran dari sidroe ureuëng além. Maka bak uroe nyoe, óh watée takalon dalam seujarah udeb geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe para ulama seulalu dalam peunampilan nyang seudeurhana. Hana nyang ding-ding, hana nyang meukilat-kilat, hana meutanda pangkat. Pakon? Kareuna gurée geutanyoe para ulama meungajarkan warisan daripada Nabi nyang geupeuingat oleh Abu Hurairah saboh uroe, keutika gobnyan ka jeuet gubunur Madinah. Neucibayang zameun dilée, ureuëng malém jeuet keu gubunur, Abu Hurairah Ad-Dusi, gubunur peurtama Madinah. Meunyoe na ureuëng teumanyong bak awak droen, soe nyang phon jeuet gubunur Madinah? Abu Hurairah Ad-Dusi. Pajan? Keutika ibu kota Islam geupinah oleh Muawiyah bin Abi Sufyan jipat u Damaskus. Rasulullah jeuet keu presiden ibu kota Islam Madinah. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali jeuet presiden ibu kota Islam Madinah. Keutika Muawiyah jeuet keu khalifah, teujadilah seungketa politik. Keutika politik Islam beudarah-darah, oleh Muawiyah bin Abu Sufyan geukira hana cocok lé Madinah ibu kota umat Islam kareuna nyoe tanoh suci ka meulabu deungon darah. Pinah u Damaskus. Kosonglah Madinah dari pemerintahan. Hana lé presiden di Madinah. Geutunyok Abu Hurairah. Maka Abu Hurairah gubunur peurtama Madinah. Peue nyang prihatin bak Abu Hurairah? Geukalon aktivitas lam pasai, ureuëng meukat, ureuëng meubloe, sibuk bandum. Ateueh keupeurhatinan sibagai seurang peumimpin, geujak Abu Hurairah lam pasai, geuék bak teumpat nyang manyang, geupeugét peungumuman, "Wahai seukalian umat Islam, wahai rakyat lôn tuan, di gata jinoe sibuk tamita ekonomi, tamita beulanja, jih pat dalam Masjid Nabawi teungoh geubagi-bagi pusaka Nabi. Lam Masjid Nabawi pusaka Rasulullah teungoh geupeurae." Ureuëng nyang meukat teungoh mita raseuki, geukeubah céng, geukeubah beulanja, geukeubah keudée, geuplueng keudeh u Masjid Nabawi. Pusaka Nabi teungoh peurae. Lagée bak geutanyoe teukeudi peugah, peubuet awak droen neuduek nyoe pat di Cut di Aceh, di Mu di Aceh, jih pat pusaka raja-raja Aceh teungoh geubagi Banda Aceh. Nyan takeubah peue nyang na keudeh taplueng. Peue nyang teujadi? Abu Hurairah geudong bak sot. 5 minét, 10 minét, siteungoh jeuem, igisa cok ureuëng-ureuëng dari peukan manoe. "Wahai Abu Hurairah, droeneuh gubunur kamoe, tapi trok até neujak peungét kamoe." Geutanyong lé Abu Hurairah, "Peue nyang ka lôn peungét gata nyoe banmandum? Bunoe neukheun bak kamoe jih pat di Masjid Nabawi teungoh geupeurae pusaka Nabi, kamoe bandum ka trok keudeh rata sagoe meujak kalon hana pusaka Nabi teungoh jibagi. Droen ka neupeungét kamoe." Geutanyong lé Abu Hurairah, "Hana leumah takalon lé gata lam masjid na ureuëng duek sinan? Na. Hana takalon lé gata peue nyang peubuet lé ureuëng-ureuëng nyang duek lam masjid nyan? Na. Peue ipeugah lé ureuëng nyan? Na nyang baca Al-Quran, nyang baca hadis, nyang beuet, nyang seumeubeuet. Óh ka na jawaban lagée nyan, icah Abu Hurairah, "Waihakum, cilaka gata nyoe banmandum. Nyan keuh nyan pusaka Nabi nyang teungoh geubagi-bagi dalam masjid. Al-ulama'u warasatul anbiya, lam yaritsu dinaran wala dirhaman, innama warasul ilma, faman akhadhahu faqad akhadha bihaqqin wafir." Para ulama adalah ahli waris para nabi. Nabi tidak mewariskan dinar, Nabi tidak mewariskan dirham. Yang diwariskan oleh para nabi adalah ilmu. Barang sigasoe nyang geumita ileumé nyoe, maka sungguh sudah mendapatkan warisan yang utuh. Maka nyoe keuh nyoe, gurée-gurée geutanyoe, baba, abi, aba, jih pat jiôh dari teumpat meurantau geuwoe keunoe di Cut, teukeudi aba geupike teuntang keuseunangan dunia, hana geujak geuduek nyoe pat bak bukét kawat. Ka bukét kawat lom, lam tumpôk bak sawét. Meunyoe dum-dum ileumé aba geuduek di Banda Aceh, gubernur payah wéh geuduek keu nyan bak teumpat nyan. Peue lom meunyoe baba geuduek di Banda Aceh? Gubernur, wali nanggroe payah wéh payah duek keu nyan bak teumpat nyan. Tapi pakon oleh baba mantong geuduek nyoe pat di Pantai Labu, pakon aba geutem jak woe keunoe u Bukét Kawat? Kareuna geujak pike warisan Nabi gohlom trok bak teumpat nyoe. Kareuna geupike amanah nyang ka geuteurimong dari Rasulullah hana trok lom bak awak droeneuh, maka geuwoe keunoe. Tapi óh trok keunoe meukeumah utang aba. Hék that bak geupike. Barô lôn teuingat pada akhir surat Al-Munafiqun, wajéb lôn peutrok bak awak droen bék sampai neujak gugat ateueh. Kayém ureuëng baca sikan sagai. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, bék sampai harta gata, aneuëk-aneuëk gata, peulalée gata dari mengingat Allah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Barang siapa yang terjadi demikian pada dirinya, dialah orang-orang yang rugi. Tuwoe talanjutkan dua boh ayat u dikeue jih. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. Hendaklah kalian berinfak dari rezeki yang telah Allah berikan kepada kalian. Pajan tajak seudeukah, pajan tabi zakeuet, pajan tabi wakaf. Min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, sigohlom trok bak salah sidroe di antara gata nyoe keumatian, sigohlom trok malaikat maut, sigohlom trok malaikat Izrail. Pakon teuma meunyoe trok malaikat nyan? Fayaqula, óh watée trok malaikat maut, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, pakon hana neutunda maté lôn siat teuk? Ya Allah, pakon hana neupeupreh malaikat maut siat teuk? Peue tujuan nyang siat teuk nyan? Fa asaddaqa, ilôn keuneuk meuseudeukah bacut teuk, ya Allah. Wa akum minas salihin, dan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang saleh. Peunyesalan ureuëng nyang beriman, kon ureuëng kafé, kon ureuëng munafék. Peunyesalan ureuëng nyang beriman óh watée meurumpok malaikat maut, na sijeungkai tanoh teuk mantong tuwoe geuwakaf, mantong na siribée péng teuk tuwoe geujok seudeukah. Peunyesalan orang nyang beriman adalah masih kurang seudeukahnya. Kon kureueng seumahyang, kon kureueng puasa, tapi kureueng seudeukah. Maka óh watée bunoe baba geubaca utang dari phon kon 500 juta, 400 juta, 200 juta. Tinggai lôn, ya Allah Tuhanku, memang Allah Taala geujok beuban sesuai dengan kapasitas. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ilôn tuan kareuna cucoe dari sisi iéleumé dari gobnyan kadang cit cot geuh. Na dayah geupulang lé Abu Jepat dicot keu eung. Meunyoe baba di bukét ilôn barô cot sagai. Tapi cot nyoe keu eung. Bak saboh uroe lam lampôh dayah nyan mantong na tanoh atawa ureuëng laén. Geupeubloe lé ureuëng po tanoh. Hana le yum tanoh, 84 juta, 86 juta. Hana beulanja bak lôn, tapi ék han ék kareuna tanoh nyan lam pageue dayah, lôn peugah bak ureuëng po tanoh, lôn bloe. Geupeumudah lôn tuan lé Allah Taala. Jatah bayeue tanoh nyan sigoe Jumat meutunda 6 buleuen, kareuna teunyata ureuëng po tanoh sertifikat ka habéh umu tinggai aneuëk yatim dua droe. Payah jak uroh bak peungadilan 6 buleuen barô teubiet keuputusan. Tapi ka lhèe uroe teuk rab abéh watèe, ilôn meusijuta péng hana pat lom. Uroe nyan Senin, seupôt. Ilôn teuduek bak keudè kupi. Ya, tadi nyoe ureueng Aceh nyoe payah jép kupi ngon abéh pungo. Lôn duek bak keudè kupi. Barokon hantom lé lôn jok seudeukah keu ureueng-ureueng nyang lakèe seudeukah nyang jak-jak bak keudè kupi. Tapi aléh pakon bak uroe nyan, lôn duek teuheu pikeran 86 juta lam ulèe. Lhèe uroe teuk watèe. Rupa jih di likot lôn tuan na sidroe ureueng inong ka trép geudong lakèe seudeukah. Barô lôn kalon bak nyan spontan lôn peutamong 2000 rupiah. 2000 rupiah. Meugreb ibang lôn jak seumayang bak meuseujid teumpat lôn seumeubeuet. Lôn seumeubeuet sampoe ibang Isya, nyang haba teubiet bak babah teuntang seumeubeuet, nyang pikeran teuntang 86 juta. Lhèe uroe teuk. Trok bak pintoe meuseujid, teubiet seumayang Isya. Meurumpok Pak Geuchik gampông nyan deungon sidroe ureueng kaya. Han ék lôn treun lé lôn peugah haba, Pak Geuchik, ilôn tuan peureulèe peugah haba ngon droeneuh bacut. Lôn balek keu meuleumah ureueng kaya nyoe, "Bang, ngon droeneuh peureulèe peugah haba cit." Tamong lam ruangan panitia meuseujid, lôn ceurita teuk teuntang dayah nyoe. Ilôn tuan Pak Geuchik ka komitmen lôn bloe tanoh nyoe 86 juta. Kareuna meunyoe kon lôn tuan bloe, ibloe lé ureueng laén, ipeugöt keudè kupi sinoe, ipeugöt ureueng meunari sinoe, jipat ureueng beuet bak binéh nyan. Han ék payah lôn bloe. Tapi nyoe lhèe uroe teuk watèe lôn hana péng 86 juta. Maka lôn lakèe tawaran dua boh. Neubloe lé awak droeneuh bandua, singoh na watèe lôn bloe teuma, atawa neuputang péng 60 juta keu lôn tuan, singoh lôn bayeue teuma. Geutanyong, "Padum yum Teungku?" "86 juta." Geukeureuléng bak ngon geuhnyan sidroe teuk. Kiban tacok tanyoe dua. 43 bak droe, 43 bak lôn. Oh, ka göt. 86 juta dalam 5 minèt. Geutanyong lé Pak Geuchik bak lôn. "Iron Teungku, watèe neupèh bahô lôn bak pintoe teubiet nyoe peue doa neubaca?" Tiba-tiba kamoe lam 5 minèt ka 86 juta keuran. Hana Pak Geuchik, tok kareuna yo keu Allah Taala lagèe ngon bismillah lôn cukéh droe peugah. Ka jeuet Ustaz. Nyan nyang 43 juta jatah lôn, jinoe lôn wakaf keu droe. Alhamdulillah Pak Geuchik lôn peugah. Adak bukon kareuna geutam lé Allah Taala manusia sujud keu manusia, lôn com teuk droe. Tapi geutam lé Allah. "Lau kuntu amiran ahadan an tasjuda li ahadin, la amartul mar'ata an tasjuda li zaujiha." Teukeudi lôn geubri idhin lé Allah, manusia sujud keu manusia, maka sunggoh nyang lôn yue sujud kon aneuk keu ureueng chik, kon murit keu gurèe, tapi peurumoh keu lakoe. Nyoe na peurumoh, lakoe hantom geucom jaroe. Na aneuk, ureueng chik hantom mat jaroe, tapi watèe meurumpok gurèe bacut geucom. Kon salah peumulia gurèe, nyang salah geutanyoe kareuna hana jaga prioritas. Maka awak droe nyang inong-inong, mak-mak meutuwah nyang ka jak keunoe ka neucom jaroe aba, nyang ka neucom jaroe gurèe, nyan watèe u rumoh payah com jaroe lakoe ilèe. Man jaroe lakoe meukurab Teungku. Yue balot ngon keureuban. Ma lakoe hana seumayang Teungku, keupeue neuteurimong jameun. Ada beubrok-brok akai lakoe, lakoe neucom ma jaroe. Kareuna syeuruga peurumoh yub tapak lakoe. Ma lakoe hana seumayang Teungku, lakoe tamong nuraka. Syeuruga kamoe kiban Teungku, syeuruga awak droe lam nuraka. Maka meunyoe awak droe ka meurumpok nuraka, bèk neubi aneuk lé meurumpok nuraka. Geupeuingat lé Nabi, "Idza ja'akum rajulun tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Meunyoe trok jak meulakèe bak gata sidroe ureueng agam ka ridha agama dan akhlaknya, nikahkan segera. Hana geusyarat PNS beuna nomor induk pegawai, hana geusyaratkan TNI beuna nomor register polisi dan TNI. Nyang peunteng gèt akai, item hareukat. Nyang peunteng gèt akhlak, gèt agama, item seumayang. Ma keureuja Teungku, lhèe boh angkatan teuseudia. Angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara. Ma hana teudaftar Teungku, angkatan darat ban beungoh geuteubiet geujak meu-u. Angkatan laut Teungku ban beungoh geuteubiet geujak meulangue. Angkatan udara Teungku ban beungoh geuteubiet geu-ék u. Neuteurimong keu meulintèe asai tem seumahyang. Wa illa, meunyoe kon meunan, takun fitnatun wa fasadun kabir, akan terjadi kerusakan. Maka geutanyoe kagum bahwa meutuwa dari aba geutem teurimong aba nyoe keunoe untuk jeuet meulintèe, padahai dum nan hebat keuluwarga meutuwa geuh nyan. Abang ipar geuh nyan tinggai lom, peubuet bak Ibu Sa'dan keunoe lam. Rupa jih abang ipar geuh nyan, mantan Kakanwil Kemenag Aceh, kepala kantor Kementerian Agama Wilayah Aceh, jinoe kepala biro Universitas Islam Negeri Ar-Raniry Banda Aceh. Geuteurimong bak-bak geujak buet sagai lam droe, kamoe ceumatok-ceumatok ngon aba di lam droe. Tapi ternyata tidak salah pilih karena ilmu. Ilôn tuan watèe keuneuk meukawen, rata sagoe lôn tiek proposal itulak. Pakon, idéh nyoe ilèe pat keureuja teungku, pat keureuja teungku. Sibok tapike keureuja. Padahai asai kana ileumèe geutem beuramal, insya Allah udép geujamin lé Allah Taala. Ngeuci kalon di Aceh Timu toh na teungku nyang maté deuek. Hana, rata-rata teungku geupeumulia oleh Allah Taala teutap leubeh kaya daripada rata-rata ureueng gasien di gampông nyan. Karena Allah memuliakan ilmu asal mau qanaah. Maka geupeurunoe adab nyoe. Nyoe pat geuchik beudôh, ka geujok 43 juta. Lôn peugah bak Bang Sirot, "Droeneuh Bang bèk teukeujot. Teutap deungon komitmen phôn. Meunyoe kon neuputang, neubloe ilèe." Berselang watèe 2 buleuen, 3 buleuen, lôn jak bak keudè geuh nyan, geuh nyan meukat elektronik. "Bang, ilôn keuneuk bloe kulkas," kata. "Tapi payah lôn peuingat bak droeneuh, utang nyang 43 juta nyan gohlom jeuet lôn bayeue. 3 buleuen ka jak watèe." Geuduek geuh nyan geupeuduek pulpen geumeusadeue. Peue peugah, "Ustaz, ilôn pih reuncana keuneuk seutôt Pak Geuchik." Nyoe lakèe meu'ah bang, mantong ustaz peugah. "Ilôn pih keuneuk seutôt Pak Geuchik. Ka lôn tuho ho arah haba geuh nyan keuneuk wakaf tanoh. Tapi lôn pura-pura hana muphom supaya yakin bahwa nyang peugah nyan beutôi." "Kiban maksud jih, Bang?" "Ilôn keuneuk wakaf cit lagèe Pak Geuchik." "Oh, alhamdulillah," lôn peugah. 3 buleuen keumudian lôn jak lam bak geuh nyan. Kareuna gohlom na ikrar wakaf, lôn tanyong teuk-teuk, "Bang, kiban lé masalah tanoh droe?" "Lôn han ilôn bayeue lom." Brat geutarek nafah, geupeuduek pulpen, peugah, "Ustaz, sigoe teuk neuteumanyong, lôn balek wakaf. Lôn jok pulang." Ka dua goe peugah mantong tanyong. "Sigoe teuk neutanyong, lôn jok pulang." Lôn tanyong teuk peugah, "Nyang meunan pakon wakaf?" Geuceurita bak lôn. Na teuingat droen teungku bak malam neuhôi lôn deungon Pak Geuchik neupeugah masalah droen nyang 86 juta? Ilôn bak watèe nyan teungku na masalah sikureueng reutôh juta. Tanoh ata mak tuan lôn di likeue rumoh meusambong deungon tanoh peurumoh lôn. Geupeubloe oleh mak tuan sikureueng reutôh juta. Ék han ék payah lôn rôb lôn teurimong utang nyan sikureueng reutôh juta teungku. Tiba-tiba malam nyan neujak peugah masalah droen 86 juta. Teuingat ilôn, nyang masalah lôn nyoe han seuleusai, tapi masalah droen ék lôn bantu. Maka lôn pulang bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn tulông masalah Teungku Masrul Aidi nyoe deungon dayah geuh nyan Babul Maghfirah di Cot Keueung, mudah-mudahan deungon lôn tulông geuh nyan neutulông lôn, ya Allah." Uroe keutika neujak bak keudè lôn teungku neujak cok péng 86 juta nyan. Singoh beungoh jih geuintat lé Allah Taala bak keudè lôn peulanggan-peulanggan nyang hantom neukalon beureukat. Na sidroe ureueng inong geutamong keudè lôn ban beungoh, hantom neukalon di ureueng inong nyoe beureukat. Gobnyan sidroe mantong 80 juta geumeulanja. Dudoe barô lôn teupeue, teunyata peurumoh Bupati Aceh Jaya. Lheueh nyan hana treb jak lé ureueng laén, sibuleuen lheueh lôn peuglah ata droen teungku, glah ata lôn. Nyan dum Allah Taala geupeukaru masalah lôn nyang sikureueng reutôh juta, kareuna lôn tulông droen, ék lôn lakèe pulang modal nyang 43 juta nyan. Maka barô lôn teupeue, bukti nyata geuintat lé Allah Taala dikeue mata lôn, bahwa orang yang bersedekah tidak pernah akan berkurang hartanya. Ma naqasat sadaqatun min malin. Tidak pernah ada sedekah yang mengurangi jumlah harta seorang manusia. Maka oleh karena nyan, mak-mak nyang meutuwah, ayah-ayah yang bahagia yang dirahmati Allah, nyoe bak teumpat geutanyoe jinoe oleh bak aba dengan segala keikhlasan hati ka geumulai. Dan oleh pihak pemerintah ka geujok komitmen, aba ka geubuka dua boh pintoe bak Kementerian Agama, nyang phôn pintoe pontren pondok pesantren, nyang keudua pintoe madrasah. Pertanyaannya, peu kheueh geutanyoe tapeuleueh bak pemerintah mantong tidak merasa perlu terlibat? Orang yang tidak pernah mempunyai saham untuk kebaikan, maka tidak akan mendapatkan saham di akhirat. Ureuëng nyang hana saham terhadap teumpat-teumpat iéleumé, maka oleh Allah Taala hana geujok saham iéleumé nyan singoh di akhirat. Oleh karena nyan bak uroe nyoe, ketika geutanyoe sebagai umat Islam ka tameusaho nyoe pat di Bukét Kawat nyoe, dengan saboh komitmen memperingati Maulid Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Maulid nyan meujeuet-jeuet laju, ya. Peugah ureuëng Aceh jameun Maulud habéh bak 10, 12 Jumadil Akhir. Nyoe karab buleuen Rajab deh. Buleuen Syakban ya. Tapeugét Maulud cit. Pakon? Karena ureuëng Aceh saboh keugemaran nyang masôk ruang ibadah nyang han ék geupike lé ureuëng laén di donya nyoe. Geupeugah lé Nabi keutika geutanyong lé sidroe sahabat nyang teumanyong nyoe Abu Musa Al-Asy'ari, "Ya Rasulullah, ayyul Islami khairun?" Lam tamagama Islam nyoe peue buet nyang paleng gét? Geuseuôt lé Nabi, "Tut'imut ta'ama, tabi makanan, wa taqra'us salama, dan engkau ucapkan salam, ala man arafta wa man lam ta'rif, kepada orang yang engkau kenal dan orang yang tidak engkau kenal." Maka ureuëng Aceh dari jameun geupeugah lé ureuëng-ureuëng nyang hukôm, orang Aceh adalah orang yang tidak pandai berterima kasih. Ureuëng Aceh, ureuëng nyang hana carông berterima kasih. Óh watée tadeungoe bahasa meuleupah brok, tapi watée tahuköm-huköm, teunyata meulimong hana brok. Pakon? Karena ternyata tidak ada dalam bahasa Aceh kosakata terima kasih. Ipaksa-paksa lé ureuëng lawét nyoe terima kasih geuterjemah teurimong geunaséh. Terima teurimong, kasih geunaséh. Padahal kasih bukan hanya sayang, kasih juga bermakna beri. Orang Aceh tidak pernah mengenal kosakata terima kasih, tapi ureuëng Aceh berterima kasih dalam bentuk tawaran makan dan minum. Ureuëng Aceh meunyoe ka seunang até geutabantu saboh-saboh buet, teungku jak tapajoh khauri lé. Ureuëng Aceh meunyoe ka seunang até karena tatulông bak saboh buet, paleng kureueng teungku jak tajép kupi lé. Karena Aceh identik terima kasih dengan minum kopi, maka uang terima kasih di Aceh geupeunan teuk uang kopi. Supaya mudah ureuëng Aceh terima kasih, pat mantong geupiôh bak binéh jalan, geupeugah teuk keudè kupi patéh panyang rat. Kenapa? Karena terima kasih orang Aceh bukan dalam bentuk ucapan, jipat dalam bentuk makan dan minum. Tapi ternyata bacut, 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 bacut bergeser. Jinoe geutanyoe ureuëng Aceh memaksakan kosakata dan bahasa yang hana patut, maka terjadi pergeseran akidah, pendangkalan akidah disebabkan kosakata. Sibuleuen ka u likot, teungoh lôn peugleh-peugleh moto bak garasi, na sidroe teungku seumeubeuet ateueh balée bak dayah lôn geupeubeuet mak-mak ureuëng inong gampông. Teukeujot lôn watée geukheun, hai mak-mak nyang meutuwah. Allah Ta'ala nyan nakeuh ureuëng nyang peujeuet geutanyoe? Nyan keuh. Ilôn teungoh lôn lam moto lôn dong. Neuci simak lé awak that. Allah Ta'ala nyan ureuëng nyang peujeuet geutanyoe. Kira-kira pat salah? Allah Ta'ala ureuëng. Pikir lé ureuëng tuha, ureuëng pajoh Allah Ta'ala saban lagée geutanyoe, ureuëng cit. Inan keusalahan. Padahai thon 2011, ilôn meudebat deungon sidroe nabi. Bèk neubayang, padahai ilôn kon ngon teungku debat, ngon nabi debat. Di Banda Aceh dan Aceh Besar berkembang ajaran sesat Millata Abraham. Na nabi sinan. Ayah gobnyan dosen di Fakultas Ekonomi Universitas Syiah Kuala. Saboh malam geumeurumpok lôn geupeugah, "Teungku, neutulông jak rumoh lôn siat neupeuteupat aneuk lôn ka jeuet keu nabi lawét nyoe." Malam Rabu poh 9 lheueh seumeubeuet di Masjid Subul Salam Sungai Blang Cut lôn jak bak rumoh gobnyan. Duek gobnyan sibagai wasit, ilôn tuan sibagai ustaz, aneuk gobnyan sibagai nabi. Lôn tanyong bak aneuk gobnyan, "Eh, gata nyang tapeurunoe Millata Abraham nyang bak uroe nyoe ka jeuet keu nabi, peue nyang jeuet pokok ajaran awak droen?" Geupeugah teuk, "Nyoe na 16 boh masalah, Teungku. Nyang phôn, meunurot kamoe, Nabi Adam alaihissalam bukanlah manusia pertama." Nyan geubantah phôn, "Nabi Adam alaihissalam bukan manusia pertama." Lôn tanyong, "Peue dalil awak droen?" Nyang han ék tapike di ureuëng-ureuëng sesat nyoe, ayat Al-Qur'an, numboi surat, numboi ayat ék geuhafai. Di ureuëng-ureuëng sesat nyoe hadis nyan berikut dengan nomor dan halaman kitab geuteupat. Geutanyoe surah lagée teupat, ayat dengan hadis hana umpat. Geunop Al-Quran, terjemahan versi Kementerian Agama. Nyang bak terjemahan bak ayat nyan ka geuboh garéh sikrak, garéh dua krak, garéh lhée krak, geutunyok ayat nyan. Peue meutuléh bak ayat nyan? "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin." Dan ingatlah olehmu, wahai Muhammad, ketika Kami berfirman kepada para malaikat, "Sujudlah kalian kepada Adam." Fasajadu, maka sujud malaikat itu seluruhnya, kecuali iblis. Aba, dia enggan, wastakbara, dan bersikap takabur. Bak ujong nyan jeuet keu dali peugah, "Wa kana minal kafirin," dan iblis termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Nyan geutunyok balek. Neuci baca Teungku. Bak watée iblis han tem sujud bak Nabi Adam, ternyata bak watée nyan kana orang-orang yang kafir. Nyan keu tanda Nabi Adam bukan manusia pertama. Nyan cit teupat. Ayat Al-Quran jeuet keu dali. Lôn peugah bak Nabi, hai, hana meusikrak kamus dalam bahasa Arab nyang geutuléh bahwa kafirin artinya manusia. Neubloe saboh kamus untuk siôn nyan 1 juta kubayeue. Heh, pikir. Pat teumita kamus bak 10 malam. Tapi debat hanjeuet tunda tengok. Malam nyan beuglah aju. Maka payah pakai ileumé akai. Nyoe keuh nyoe untông lôn jak kuliah di Universitas Al-Azhar, Fakultas Usuluddin, geupeugah training simulasi menghadapi ureuëng-ureuëng nyang menyerang agama Islam. Meunyoe nyoe ipeugah kiban tateut, meunyoe lagée nyoe ibantah kiban tabalah. Ipeugah simulasi. Saboh kitab nyang geutuléh oleh Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi yang berjudul Daf'us Syubhat, menolak semua tuduhan-tuduhan. Lôn pakai jurus nyan. Peue lôn keuneuk peugah? Aneuk muda nyoe, Nabi nyoe geumarit bahasa Indonesia. Na keureutah jadi keu lôn tuan lôn cok siôn, lôn peuleumah. Kertas ini satu, bahasa Indonesianya apa? Selembar, Ustaz. Beuthat Nabi ustaz juga beutôi. Lôn cok pulpen deungon teumuléh bunoe, lôn peuleumah bak nyan. Pulpen ini satu, bahasa Indonesianya apa? Sebatang, Ustaz. Ka habéh barang likot lôn. Lôn jok contoh laén, ikan satu, bahasa Indonesianya apa? Seekor, Ustaz. Telur satu, bahasa Indonesianya apa? Sebutir, Ustaz. Benang satu, bahasa Indonesianya apa? Seutas, Ustaz. Lôn peutamong. Jin satu, bahasa Indonesianya apa? Seorang, Ustaz. Makon keudroe jih. Lôn ulang tu. Jin satu, bahasa Indonesianya apa? Seorang, Ustaz. Mantong lagée soe tu. Lôn balah tu pertanyaan. Jin itu orang atau bukan? Meusurot bak iduek. Lagée keunong teunaga dalam lagi. Lôn tegang tu. Ini menandakan bahwa orang bukan manusia dan manusia bukan orang. Tapi tiga sosok ini dalam bahasa Indonesia disebut orang. Ketika seorang manusia sedang salat, pada saat pahalanya sedang dicatat oleh seorang malaikat, tiba-tiba ibadatnya diganggu oleh seorang jin. Ban lhée orang. Nyoe keuh nyoe peureulée geutanyoe bahasa Indonesia. Pakon geutanyoe tabeuet kitab tapeuteupat baréh? Pakon geutanyoe tapeuteupat baréh tauko bak Arab? Karena salah sikrak baréh, salah makna, salah arti, salah surah. Tapi ternyata geutanyoe di Aceh, ternyata geutanyoe di Indonesia, meusidroe hana peureumeun bahasa. Lôn lakée meuáh, teukeudi lôn tanyong bak awak droen, lôn bri HP awak droen padub. Peue neuseubut? Kosong peu nol? Kosong. Kosong. Kosong nyan bahasa Inggréh empty. Kosong nyan bahasa Arab fadhi. Hana geupeurunoe lé guru bahasa Indonesia dari TK trok bak perguruan tinggi ada kosong. Yang ada adalah nol, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Hana kosong. Kosong nyan nyoe, lok hana soe, kosong. Tapi ternyata hana meusidroe ureuëng Indonesia trok bak dosen bahasa Indonesia nyang jak gugat, pakon nol nyan jak peugah kosong. Berbahasa menunjukkan kepada makna. Maka para ulama geutuléh syarah kitab, hak droe jih bèk lagèe nyoe kheun, hak droe jih bèk lagèe nyoe baréh. Kenapa? Karena pentingnya bahasa. Maka karena pentingnya bahasa, hanya dayah tradisional yang biet-biet tradisional yang peduli kepada i'rab. Dari zaman ketika Sayyidina Ali menjadi khalifah, sidroe sahabat geuhnyan, rakyat geuhnyan juga sahabat Nabi, Abul Aswad Ad-Du'ali, teungoh geuduek ateueh bubông rumoh deungon aneuk teungoh geukalon buleuen purnama keulileng bintang-bintang. Geupeugah lé yah geuhnyan, "Neuk, lagak that cahya malam nyoe." Geutamah lé aneuk, "Na'am ya abuya, ma ajmalul qamari." Biet-biet nyoe, wahai ayah, ma ajmalul qamari. Teukeujot yah geuhnyan, "Hai nyak meutuwah, buleuen peunoh cahya trang ipageue lé bintang, tapeugah hana lagak." Aneuk teukeujot, "Hana ayah, aneuk keuneuk peugah buleuen nyan lagak that." Geupeugah lé yah, "Meunyoe keuneuk peugah buleuen nyan lagak that-that, bèk takheun ma ajmalul qamari, nyan ma nafi, tapeugah ma ajmalul qamaru, alangkah indahnya bulan ini." Baru sadar geuhnyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, dum kamoe nyoe sahabat Nabi mantong udeb, aneuk-aneuk kamoe ka salah meututoe bahasa Arab. Nyoe peudiyeu trok bak cucoe abéh bahasa Arab. Meunyoe bahasa Arab han jeuet lé, Al-Qur'an gadôh." Singoh geujak meurumpok Saidina Ali, "Wahai Amirul Mukminin, nyoe aneuk-aneuk geutanyoe ka hana beutôi lé geumarit bahasa Arab. Nyoe payah tateupat." Kareuna gobnyan nyang jok saran, geupeugah lé Saidina Ali, "Ka jeuet meunyoe meunan tugaih nyan buet droeneuh." Nyoe rahasia lam rapat. Soe mantong peugah haba keunong tugaih. Meunyoe peureulèe amalan rapat, bèk tanyong jaroe. Seungab keudroe nyan, insya Allah hana buet. Ka jeuet nyan tugaih gata. Maka mulai Abul Aswad Ad-Du'ali menyusun ilmu bahasa Arab. Geupeugah treuk dimulai dari mubtada, contoh mubtada fulan. Karena setiap kali menyebut contoh meutuléh nahwu, maka geupeunan treuk ileumèe nyan dengan ileumèe nahwu. Tapike nyang tabeuet di Aceh nyoe miyueb that-that. Óh trok lôn jak kuliah Universitas Al-Azhar, semester 1 lôn ikot ujian ileumèe nahwu, pertanyaan ata bak kelas sa bak dayah. Sebutkan hukum isim mufrad. Nyan ditanyong di Al-Azhar, maka hék that jak kuliah keudeh. Bak Bukét Kawat ka glah tanya, di Arab jak tanyong di watèe. Sebutkan hukum isim nyang lima. Geutanyoe ka hék tapai hukum isim nyang lima, geurafa deungon wèe, geunasab deungon alif, geujar deungon ya. Contoh jih, jaa abuka, raaitu abaka, marartu bi abika. Pertanyaan sahabat, jawabannya han jeuet meunan. Awaknyan jawaban meusti dalam bentuk dalil. Untông na tamulang-mulang kitab Alfiyah. Tapi Alfiyah hana lôn hapai di Aceh. Alfiyah lôn hapai Pulo Jawa. Lôn jak sikula keudeh u Jawa, tamat SMP keunoe. Antara Karawang dan Bekasi. Isideh na perlombaan hafal Alfiyah setiap tahunnya tanggal 1 Muharram. Baru jeuet ingat untuk tajaweueb deungon ileumèe Alfiyah. Warfa' biwawin wansibanna bil alif wajrur biya ima minal asma asif. Abun akhun hamun kadzaka wahanu wan naqsu fi hadzal akhiri ahsanu. Oh, tajaweueb meunan? Han jeuet tajak peugah contoh, contoh rafa' jaa Zaidun, han jeuet. Jaa abuka, han jeuet. Payah tapeugah contoh, meunyoe kon ayat Al-Quran tacok hadis Nabi, meunyoe hana hadis Nabi pakai syiar Arab. Ternyata mereka mengandalkan untuk hafalan. Maka inti dasarnya adalah tentang bahasa. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah oleh Allah di dalam Al-Quran surat Al-Muluk. Di dalam surat Ar-Rahman. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'ana, khalaqal insana, 'allamahul bayan. Allah yang Maha Rahman, dengan sikap Rahman Dia ajarkan Al-Quran, Ia ciptakan manusia, dan kepadanya diajarkan keterampilan berbicara. Maka hadirin sekalian, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia. Ramé gurée-gurée tanyoe nyang malem-malem raya di Aceh. Tapi hana taturi. Pakon? Karena hana geuék ateueh panggong geuceuramah. Teungku Abdus Samad dipat dari Riau. Kon ureuëng malem that-that, tapi han jeuet tabantah haba geuhnyan bak uroe nyoe karena geuhnyan sedang viral. Barang gapeue nyang peugah nyan keubeunaran. Padahai kon malem raya. Meuleupah ramé ulama-ulama geutanyoe nyang malem. Baba nyang hadir meuleupah ramé mantong gurée-gurée baba nyang mantong udeb. Tapi hana tatusoe. Pakon? Karena han ék geuék ateueh mimbar. Pakon hana geuék ateueh mimbar? Karena geutanyoe masyarakat hana galak tadeungoe ureuëng malem peugah haba. Soe nyang kafé ateueh mimbar? Ureuëng nyang hana muphom iéleumé, nyang galak meukat ubat sagai. Maka nyang penting ceuramah nyoe lucu, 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 makin lucu makin hayeue. Sehingga ulama tidak mendapatkan panggung, panggung dikuasai oleh orang yang tidak berilmu. Panggung dikuasai oleh ureuëng-ureuëng nyang hana malém. Maka lôn peugah sabe, meunyoe keuneuk peugét acara lucu, bék peugét judul jih ceuramah mulod. Meunyoe keuneuk peugét acara lucu, bék peugét judul acara jih peringatan Isra Mi'raj. Neupeugét ju standing up comedy show. Nyan taundang ureuëng lucu-lucu. Gurée-gurée geutanyoe nyang malém-malém raya meuleupah nyoe. Tapi karena mereka tidak mau berbicara, mereka hilang. Maka jih tacok angkat sejarah yang kedua. Ketika Umar bin Abdul Aziz berkuasa, jeuet keu khalifah. Khulafaur Rasyidin yang keulimong dalam catatan sejarah Islam. Bak saboh uroe trok gubernur dari daerah-daerah jak jok laporan. Laporan-laporan itu pakai juru bicara. Karena para ulama di masa lalu senang kepada orang yang bahasanya teratur dan bersajak. Trok saboh provinsi, kon gubernur nyang maju, kon ketua DPR nyang maju, kon sekda, aneuëk manyak nyang gohlom trok umu 10 thon maju trok likot. Dum sidroe khalifah seadil Umar bin Abdul Aziz, dum sidroe ureuëng além seusuhôt Umar bin Abdul Aziz, teusinggung aneuëk miet nyang maju likot. Geuteumanyong bak delegasi gampông nyan, "Alaisa fikum man huwa asannu minhu yukallimuni?" Hana lé lam kawan gata nyoe nyang leubeh tuha bacut teuk peugah haba ngon kèe? Teupèh até geuh. Aneuëk manyak peugah haba ukeue. Di aneuëk manyak nyang teungoh teudong likot nyoe, kalon likot dua goe saho, geupeugah bak khalifah, nyan bak presiden geupeugah, "Ya Amiral Mukminin, lau kanatil wadhifatu tuqaddaru bis sinni, lakana ma'iya man huwa ahaqqu bil khilafati minka." Wahai Tuan Presiden, wahai Amirul Mukminin, meunyoe ukoran peugah haba ta-uko bak umu, lam rombongan nyoe lôn nyoe meuleupah ramé ureuëng laén leubeh tuha jeuet khalifah daripada droeneuh. Meunyoe gara-gara lôn mantong buet nyang peugah haba bak droeneuh. Lam kawan lôn meuleupah ramé ureuëng laén nyang tuha nyang leubeh hak jeuet khalifah. Seungab presiden geuseuôt teuk, "Wa inna minal bayani la sihrun." Dan sesungguhnya sebahagian dari bayan, dari penjelasan, dari ungkapan, la sihran, sungguh menjadi sebuah sihir bagi manusia. Maka oleh karena nyan, nyoe keuh nyoe tujuan Aba geuwoe keunoe geupeugét dayah Budi Malikus Saleh nyoe, walaupun beuna geukritik bacut oleh Baba, nyan Baba walaupun geupeuduek Malikus Saleh likot, nyang likot gohlom teuntèe hana mulia. Karena Nabi Muhammad walaupun mulia that-that, terakhir lahé. Nyang terakhir karena kemuliaan Baba. Nyang geupeugét awai nyoe mungkin Nabi Adam. Maka alhamdulillah nyoe keuh nyoe filosofi. Bèk lôn bila cit gurèe lôn bacut. Bèk buet hati ya. Jadi alhamdulillah nyoe keuh nyoe ka hadir geutanyoe. Ureuëng nyang jak beuet keunoe ka beusanad ileumèe keupada dua boh teumpat, Dayah Malikus Saleh deungon Dayah Budi Lamno, Bahrul Ulum Diniyah Islamiyah oleh gurèe-gurèe geutanyoe nyang mulia. Hadirin dan hadirat sekalian yang dirahmati Allah dan dimuliakan Allah, karena watèe nyoe ka poh 12 lewat 40 minèt, na watèe geutanyoe siateuk untuk acara perbaikan gizi, maka sebagai penutup, sigohlom lôn treun dari mimbar nyoe, lôn ucapkan terima kasih kepada Baba nyang ka lheueh klarifikasi, karena memang ramé that ngon-ngon nyang peugah bahwa lôn nyoe agak meuwahabi sangén. Karena bak Wahabi tudoh lé Aswaja karena mija krong sangén. Ikalon lôn lahé lam dayah, rayeuk lam dayah, potongan meudayah bacut. Peugah lé ureuëng Wahabi nyan awak Aswaja. Lôn jak bak Aswaja, peugah nyoe Wahabi. Hai lôn pike lôn peugah mazhab baru, Aswabi. Semi Aswaja, semi Wahabi. Bak saboh watèe thon 2014, geuundang oleh Raja Kelantan, na acara ijtima ulama Nusantara jih pat di Kota Baru di Kelantan. Dari Aceh limong droe geuundang. Nyang phon Profesor Doktor Muslim Ibrahim, almarhum, Allahummaghfir lahu, Ketua MPU. Nyang keudua Profesor Doktor Farid Wajdi, Rektor UIN nyang ka u likot. Nyang keulhèe Profesor Doktor Syahrizal Abbas, Kepala Dinas Syariat Islam Provinsi. Nyang keupeuet Profesor Doktor Masrul Aidi, nyang teungoh dong likot nyoe. Alèh pak meurumpok, ya. Nyang keulimong Ustaz Fakhruddin Lahmuddin. Nyang keunam Ketua Dewan Masjid, almarhum Pak Zulkifli Hasan ka habéh umu. Lôn tuan dua dengan Abu Muslim Ibrahim almarhum berangkat. Karena gobnyan dari sisi umu seulaye dengan ureuëng chik lôn, dari sisi ileumé chik-chik lôn. Maka lôn jak bak gobnyan lôn peugah, "Abu, tahareuem bah lôn tijik. Barô lôn kalon akhlak adab sidroe ureuëng além, peue geuseuôt bak lôn." "Teungku, ilôn na tahareuem, ilôn na tahareuem. Masing-masing tatijik keudroe." Dalam perjalanan menyusuri koridor dan dangkrok pesawat, lôn peugah keu gobnyan, "Nyoe lôn tuan Abu ka lôn peugah mazhab baru." "Peue mazhab, Teungku?" "Mazhab Aswabi, Abu." "Oh, ka beutôi that." Lôn tanyong, "Pakon jih ka beutôi that, Abu?" "Meunyoe sawab beutôi, aswab leubeh beutôi, Abu. Nyan keuh nyang beutôi that, Abu. Aswabi." Trok keudeh mendarat di Malaysia, dang-dang preh transit untuk berangkat ék pesawat berikut jih Kota Bharu. Lôn kalon cit gobnyan sidroe ureuëng tuha, sidroe ureuëng além, geucok HP geu-SMS peurumoh. Nyan dum mesra ulama-ulama geutanyoe. Ka trok keudeh Malaysia mantong teuingat peurumoh di gampông. Geutanyoe ék Bukét Kawat ka tuwoe peurumoh. Geu-SMS peurumoh. Karena lôn kalon gobnyan SMS peurumoh, lôn pih SMS peurumoh. Tapi gobnyan mantong geuteugon singeuk-ngeuk ateueh HP, ilôn tinggai peujak-jak jaroe meunan. Geukalon cara lôn tuléh SMS, "Oh, ma canggih that HP droeneuh, Teungku." Lôn meukaru gobnyan bacut, "Nyoe kon HP canggih, Abu, cit ureuëng canggih." Oh, ka gobnyan meunan peurunoe lôn. Ka gét, Abu. Eunteuk di Kelantan geutanyoe 3 uroe 3 malam saboh kama keudua. Lôn peuratéb lôn. Meunan trok u Kelantan, terjadi sebuah peristiwa yang membangkitkan kehormatan geutanyoe ureuëng Aceh. Ubena perwakilan ulama-ulama dari Indonesia, na Doktor Hidayat Nur Wahid dari Jakarta, meutuléh bak bed Indonesia. Na ulama dari Sulawesi, Indonesia. Na dari Padang, Indonesia. Na dari Jawa Timur, Indonesia. Tapi limong droe nyang dari Aceh hana tuléh Indonesia. Aceh tuléh. Nyan meunurot ureuëng Kelantan, Aceh ka merdeka. Aceh tuléh. Maka lôn peurunoe gobnyan tiep malam tentang rahasia-rahasia Android. Meunan trok woe keunoe u Aceh, trok u bandara. Trok aneuk lôn dua droe langsong iplueng u dalam, nyang ubit lôn teungku, nyang rayeuk teungku lôn. Watée teubiet, geuteumanyong oleh almarhum keupada bak lôn tuan, "Abu, nyang toh umi?" Peurumoh lôn geutanyong, "Nyang toh umi?" Lôn peugah, "Abu, peurumoh lôn nyan nyang raya panyang bulée dada, Abu." Geujak meurumpok deungon peurumoh lôn tuan, geumat jaroe, geucom jaroe peurumoh lôn tuan. Geupeugah teuk, "Mi, nyan ustaz gurée lôn." Maka jaweueb lôn, "Meuang-meuang, dum Profesor Muslim Ibrahim gurée bak lôn." Bék an awak dan peurumoh lôn hireuen. Nyoe peue ka gurée? Trok lam moto barô jak teumanyong, "Bang, gurée peue peugah lé Abu Muslim?" "Gurée Android." Tapi nyan ka geuamalkan ata geupeugah lé Saidina Ali jameun, "Ana abdu man 'allamani walau harfan." Lôn tuan nyoe adalah lamiet bagi ureuëng nyang ka lheueh geupeurunoe lôn, walaupun materi pelajaran satu huruf. "Lau syaa a'taqa, walau syaa ba'a." Teukeudi geutem lôn jeuet geupeumeurdeka, meunyoe geutem lôn jeuet geupulo teuma. Barô lôn kalon akhlak dari gurée-gurée geutanyoe nyang malém. Maka watée bunoe lôn meurumpok ngon baba, lôn keuneuk com jaroe gobnyan, hana geubri idin com, com bak mieng mantong. Penghormatan dari gurée. Beuklam lôn meurumpok deungon aba, lôn dong moto sinan lôn treun, lôn keuneuk com jaroe aba, hana geubri lé aba, bak mieng cit. Jiôh sigohlom nyan, parui dari Pak Ibnu Sa'dan, almarhum Pak Zulhelmi Arrahman, gurée lôn tuan meurunoe bahasa Arab bak MAN. Watée phon lôn ék mimbar khutbah masjid gobnyan Al-Furqan di Beurawe, cit ka teukalon gobnyan geuduek bak binéh that blah wie saf likot. Meunan lheueh treun seumahyang Jumat, langsong geujak beudôh, geujak bak lôn, geucom jaroe lôn, geupeugah, "Nyoe jameun murit lôn, jinoe gurée lôn." Teunyata iéleumé nyang bak dayah lagée nyan, iéleumé nyang bak sikula lagée nyan. Pakon? Karena dalam Islam hana beda iéleumé agama deungon iéleumé sikula. Nyang beda adalah niet ureuëng nyang meurunoe iéleumé. Gohlom teuntée ureuëng nyang jak sikula nyan brok akai banmandum hana meurumpok zakeuet fitrah. Gohlom teuntée ureuëng nyang jak beuet bak dayah gét banmandum beurhak zakeuet fitrah. Pakon? Bandum meuwoe bak niet. Padum na ureuëng nyang jak sikula kuliah keudoktoran tatanyong, "Hai nyak, pakon tajak kuliah inoe meuhai that-that?" Hana Teungku, nyoe sengaja lôn utang papai nyang jeuet beujeuet keu dokto. Bahkan di gampông laén meuleupah ramé ureuëng sakét hana geutuho jak meuubat, geuék labi-labi, geuék buya, geuék rimueng barô trok bak dokto. Maka lôn jak sikula beujeuet keu dokto, lôn woe gampông, lôn peuubat ureuëng gampông. Lillahi ta'ala. Na ureuëng geujak beuet 25 thon hana geuwoe-woe. Ah, watée tanyong hai pakon hana woe-woe lom. Ilôn tuan meunyoe ka lom maté, Teungku Imum, han kuwoe ilée. Niet untuk pangkat donya. Maka meunyoe jinoe bak uroe nyoe oleh aba ka buka sikula, nyoe kon kareuna aba ka meudonya. Niet gobnyan teutap untuk donya nyoe keu akhirat, supaya ureuëng nyang jak sikula teuingat keu akhirat, supaya ureuëng nyang jak akhirat bék tuwoe u donya. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Carilah pada karunia yang telah Allah beri kehidupan akhirat, tapi jangan engkau lupakan kehidupan di dunia ini. Maka nyan diperintah oleh Allah, ayat ikreun dalam kasus Qarun, tapi berlaku bak geutanyoe bak uroe nyoe. Maka mak-mak nyang meutuwah, ayah-ayah nyang bahagia, gurée-gurée lôn tuan banmandum nyang ka berhadir dalam majlis nyoe, nyoe keuh nyang jeuet lôn tuan peutrok bak uroe nyoe. Meunyoe nyoe ka geupeubuet oleh aba bukan nyang pertama. Ka awai geumulai oleh gurée geutanyoe Abu Mudi, ka awai geumulai oleh gurée-gurée nyang laén, lôn tuan di Babun Najah awai dilée. Tapi ketika bergeser keadaan, karena yayasan atau ureuëng ramé-ramé, jinoe ka trok lagée peugah oleh baba bunoe, di pesantren Babun Najah nyan, bak jeuem sikula itamong guru seumeubeuet, bak jeuem seumeubeuet itamong guru sikula. Karena hana setuju lôn tuan, Abu hana setuju meunan, hana pat tapeugah haba. Gob bak gob, mata bak geutanyoe, meupeugah saboh teuk cakeueng, khusus bak watée sikula, sikula hana karu lé teungku seumeubeuet, bak watée beuet khusus beuet hana karu lé teungku sikula. Benar-benar pesantren terpadu beuna lagée peugah oleh baba. Pakon? Karena meunyoe geutanyoe ureuëng dayah nyang peugah, tetap nilai dayah kita masukkan. Maka dengan sebab Millata Abraham di Banda Aceh, geuhôi kamoe padum-padum droe teungku oleh Wali Kota Banda Aceh, almarhum Pak Mawardi Nurdin dan Ibu Eliza Saaduddin Jamal. Geutanyoe, kiban cara tapeuubat? Spontan dari lôn tuan lôn seuôt. Pak Wali, Ibu Wakil, ureuëng chik geutanyoe jameun berhasil geupeuteun akidah geutanyoe hana sesat ngan peue? Ngan kitab Jawoe. Masailal Mubtadi, Bidayatul Mubtadin, riwayat Nabi. Karena kitab Jawoe nyan ikhlas that-that ureuëng nyang tuléh meunan droe hana geupeugah. Hana geumita royalti. Maka meunyoe uroe nyoe keuneuk peuseulamat akidah aneuëk miet di Banda Aceh nyang jak sikula, neupeurunoe kitab Jawoe bak awaknyan. Geuseuôt lé Teungku Tarmizi Daud nyang pernah jeuet kepala dinas dayah Kota Banda Aceh. Cocok Bu Wali. Óh watée kamoe duek dua, teuhah keu rahsia. Ilôn peugah meunan peugah lom di. Lôn seuôt meunong buka. Nyoe beureukan sikula ka tamong lam dayah. Pajan tabalah dendam sigoe, dayah ka tamong lam sikula. Meunyoe kon ngon kitab Jawoe tapeubuet, hana cara teungku tamong lam sikula. Ka beutôi lôn nyan cit seumangat pula. Maka rekrut teuk teungku-teungku dayah nyang jeuet seumeubeuet kitab Jawoe. Phon that direkrut guru sikula. 400 droe guru agama sekota Banda Aceh kamoe tes untuk baca kitab Jawoe. 30 droe meurumpok payah tapaksa. Bék an tapeugah teuntang huköm manoe, teuntang huköm wudhu, peumbahagian ie hai depan. 70 droe barô meurumpok, barô piléh nyang laén lom. Tamong teungku dayah. Lôn pike teungku dayah bandum jibaca kitab Jawoe, rupa jih teungku dayah meucokolo cit kitab Jawoe. Kitab Arab glah, geuiek Arab bandum, trok bak kitab Jawoe. Itu dengan atau hana teupat beda. Maka geutanyoe nyang ka malém taseumeubeuet Bajuri, Mahalli, I'anah, nyan bék tajak peupet-peupet lagée teungku-teungku nyang seumeubeuet kitab Jawoe. Kon mudah, iteh nyoe habéh teuh. Maka ada keseimbangan. Alhamdulillah, di Banda Aceh, lam dayah itamong sikula, lam sikula itamong dayah. Kesempatan, maka bak uroe nyoe program diniyah berlanjut, bahwa ada teungku-teungku nyang seumeubeuet bak sikula. Oleh karena nyan, hadirin sekalian yang dirahmati Allah, demikian yang lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi lôn tuan pribadi dan geutanyoe banmandum. Terima kasih atas kehadiran bak majlis nyoe dan tameudoa sama-sama bak Allah Taala, mudah-mudahan dayah nyang ka geulanjutkan perjuangan oleh gurée geutanyoe Aba, ateueh izin dan restu dari gurée-gurée geuhnyan lom, teristimewa Baba nyang ka berhadir keunoe, diberkahi oleh Allah dunia dan akhirat, aneuk-aneuk geutanyoe nyang na sinoe taintat keunoe, beulanja-beulanja nyang leubeh taintat keunoe. Mudah-mudahan bagi nyang na aneuk, na aneuk deungon harta, nyang hana aneuk, aneuk mantong hana harta, nyang hana aneuk harta mantong hana geuintat keunoe, nyang hana aneuk hana harta, droe-droe geujak keunoe. Insya Allah, mudah-mudahan jeuet jalan tanyoe untuk jak akhirat. Demikian, mari sama-sama taamini doa nyang lôn tuan baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا متابعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا وعبادة وعملا صالحا وعدا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا مجيب السائلين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعلنا ولا فينا شقيا ولا محروما. اللهم تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.